Report. Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, good morning, Idol Lawrence. Happy Pamulinawan na Festival. Maragsakan, ti PNP Traffic Division, iti Alawaga City. Agaputo na pintasan na iti opening parade. Agaputo na surot iti hustong oras si Panuligi. Hasta metin iti panaka-elecpas na. Sigon, iti PNP Traffic Division, nagpautan 2 oras na iti parada. Maritigat na kipaparisiparan dagiti pulis, soldado, pinadua pa yung government uniform iti Pilipinas, agraman, at international agencies, ken, di TGIN, ken, dagiti barangay officials, ken, dagiti estudyante, yung sa amin na pangadaanin, pero syudad iti Lawag. Nornos iti routing iti traffic gaputawan dagiti nagsimpara sa luglugan maring working sumrek iti syudad Bayat iti opening parade iti Pamulinawin na festival. Ako na ni Chief of Police Police Colonel Ryan Ratutar mabarkaring kanati ang makabulang na selebrasyon iti fiesta kita ang natal na iti bukod ka nga syudad para kailang iti panagatorong dahil kita sa walang ili o nga umay mag-fiesta iti syudad iti Luwagan. Ngayon nagpanagip kada iti motorista nga nagdarang iti routing iti masapon iti panagbalon iti pasensya ulo ti anos na pamaliklikan iti panagbibidnara dagitay sa panagbibidnara at dagitay motorista pag-istagat na sorot iti husto nga flow iti traffic iti sentro iti syudad iti Lawag abinado iti PNP nga kaso nga fiesta adalat iti irot na yung mga nakasidatin yung sobra iti traffic na Malipod Junction iti barangay Nagalisan nga agturong iti Lawag nga iti agdama kita medyo naskasan iti trafiko no kasto na fiesta iti syudad iti Lawagan iti sakbay iti Besparas iti bulan ti Pebrero napasamag iti panakauram iti maysa nga ubong iti ilig iti dig partikular iti barangay tos iti Anaw Pidlik Ilocos Norte ti ubong kitagdagos naglangan na siban magayon ito ang responde ng iti kampanong iti DFP Pidlig na nagpaw ti almost 1 hour na ti panakontain iti apoy iti maysa nga ubong aramid iti tayo maragsakamit iti PNP ken DFP kaputay sigida iti panitawag na kwada iti siyente ang rason nagdagos ka na responde iti lugar namuan mabawat ti 50,000 iti initial na datos iti kos iti naurang mga kaset iti nadakamat nga ubong makukuha iti maysa nga siyente iti barangay Dos Anay Anaw Pidlik Ilocos Norte namuan nga ti Coast of Market tinabagaan na paglutuan nga asinig mismo iti nakamat ang lugar nga iti scattered nga kay tayo sa Galaw ng Parobrob iti napasamak uram tingnan siyang ubong iti Pidlig Ilocos Norte. Ikemet Paway Ilocos Norte sirente na napilin ti may isang rider iti panag-checkpoint iti sa highway iti barangay 9 San Pedro Paway Ilocos Norte iti may isang rider na napiliwan iti pidasyo iti pakete iti may palorot nga Cebu iti panag-respond iti panag-checkpoint iti pulis nagangay nga kitaan din iti rider sa Ketitoy nga iti asuten iti may isang rider nagtawan 30 taon na manipod iti barangay Sidig Paway Ilocos Norte iti aksutan na kasi lisensya na nakita mo nga na regreg Idol Lawrence iti maysa na plastic sachet na naglaon iti may kawarot nga droga Idol Lawrence Kaputeretoy adang dagos iti panang-investigar adang itong aming iti pulisya kaya ito na nakamat at rider para parang galatoy panagkakita iti naungkay iti dalana magayon iti parang kaktak iti rider siya talong at pidaso iti shield kasi mabasik na nakatitsog iti naalak kirikwana na natiket may forot na naglaw iti substansya iti metawil nga droga
Wapay nga si Chief Transparent Association nga naglaon ng secret substance sa mapati na nagkikit nekabil iti compartment iti natakamat nga motorsiklo. So iti at kama naamuan Idol Lawrence na ti valor amin at tangamaan ang pangituturo kagas 4 grams nagbalot 27,200 pesos sa Mangnamnama iti administrator kita kulang iti panakasiket iti panagwasidro nga bagan iti police checkpoint ginuayan iti PNP Taway Ilocos Norte. So kung nagsin ti RA 165 pila kontra sa kamat ng tapo nga suspect. Na magpilan mo na po si PNP, Idol, Dennis Salipio, sa TAP, IFM.